Tervetust! On reede, 6. oktober ja eetris on Tallinna uudised. Korteriühistud vajavad majade kordategemiseks raha, raha ja veel kord raha. Eil õhtul kuulutati Kultuurikatlas pidulikult välja Euroopa roheline pealinn 2025 võitja, meie lõunanaaber Vilnius. Juba me oleme arutanud ühistranspordi tuleviku linnapeaga ja näeme, et meil on siin ka sarnased küsimused. Tänasel Eesti Korteriühistute Liidu aastafoorumil tõdeti, et sõltumata keerulistest aegadest majanduses on ühistud jätkuvalt valmis oma maju korda tegema. Samas ootavad korteriühistud pikemat perspektiivi riiklike renoveerimistoetust osas. Tallinn avab aga uuest aastast korteriühistu lepituskomissioni. Ühe renoveerimistoetuse või laenu taotlemiseks teeb korteriühistu pingsalt eeltööd umbes 2 aastat. See on pikk aeg, mis nõuab ka kulutusi. Seetõttu leiab Eesti Korteriühistute Liidu esimees Andres Jaadla, et riiklikud renoveerimistoetused võiksid olla stabiilsemad ja ühtlasemad, et puuduks ühe päeva kiirustamine. Ja kui see toetusraha lõpeb päevaga, siis on see natuke selle ühistu nööritamine ja ta ei tea ka, millal on järgmine voor avanemas. Ehk tegelikult see toetusvoorud võiksid olla stabiilsemad ja võiksid olla rohkem etteprognoositavad. Sel aastal suunas riikkortermajade rekonstrueerimisse 80 miljonit eurot, mis täitus taotlustega tundide jooksul, ehk raha jagus vähestele. Järgmise paari aasta riiklikeks toetusteks jääb veel 250 miljonit eurot. On see aga piisav meie kortermajade korda tegemiseks. Lähimaks paariks aastaks piisab, aga edasi on oluline, et säiliks selline stabiilne rahastus. Ja siin ka tegevused käivad, et leida neid rahastusallikaid. Üks võimalus on süsinikuturu kaubandusest tulenev tulu. Et see muidugi sõltub nüüd sellest, et kuidas edeneb diskussioon kliimaseadusega. Maja korda tegemine võib ühistu jaoks tähendada ka pikki tülisid ja vaidlusi, mis omakorda võib kogu protsessi pikendada. Tallinna linn käivitab siin kohal uuest aastast korteriühistute lepituskomissiooni, et aidata lahendada vaidlusi ühistu sees. Samuti võtab linn fookusesse kriisi kindluse. See, kuidas keerulistes situatsioonides ühistud ja läbi selle siis suur hulk elanike saaksid autonoomselt hakkama ka kriisisituatsioonides, väljendub tulevikus näiteks selles, et elektrigeneraatorite soetamine, kogu see vajalik eeltöö nende paigaldusteks, seda linn toetamas on. Eesmärk näeb ette, et aastaks 2050 peaks üle Eesti korda tegema 14 000 korter elamut. Tallinnas on korteriühistuid 6000 ringis, neist terviklikult renoveeritud on ligikaudu 10%. Eil õhtul kuulutati Kultuurikatlas pidulikult välja Euroopa roheline pealinn 2025 võitja. Kandidaatideks olid Austria teine suurim linn Graz, Portugali põhjaosas asuv Imarees ja Leedu pealinn Vilnius. Just Vilniusesse võit läkski. Tallinn on Euroopa roheline pealinn 2023. Euroopa roheliseks pealinnaks 2024 saab Hispaania linn Valencia. Tallinnas eile õhtul toimunud Euroopa rohelise pealinna auhindade tseremoonial kuulutati 2025. aasta Euroopa roheliseks pealinnaks Vilnius. The winning of such title of course is very big responsibility and it's not an end point. It's a long way to go. Now Tallinn is the city of success for Vilnius. Of course Tallinn is very close to us because we are neighbors and we have a long friendship this evening. You know, it's like another point in our good relations, in our good history. Vilnius on panustanud jalgratta taristu rajamisse 100 kilomeetri jagu ning seal on palju rohealasid, mis hõivavad 61% linnast. Pargid ja Nerise jõgi on linnade bioloogilise mitmekesisuse jaoks olulised ökoloogilised koridorid. Loomulikult me hea meelega jagame ka meie kogemusi, sest me oleme ka Vilnius linnapeaga lepinud kokku veel enne tulemise välja kuulutamist, et meil on mida koos teha ja mida õppida. Juba me oleme arutanud ühistranspordi tuleviku linnapeaga ja näeme, et meil on siin ka sarnased küsimused. I think it's great that Tallinn has been is green capital for 2023 and we've just seen some wonderful
evidence of all the different events and activities that you've undertaken. The year is not over, of course. Emotsioon on väga kõrge, et 2006, 15 mai oli ka toona Vilniuse linnapea Tallinnas, kui me tegime selle ühispöördumise Euroopa komissionile ja see, et see idee elab, no, see on väga suurepärane. Ma usun, et väga paljud Euroopa linnad on oma keskkonda suutnud parandada ja ka see idee on natuke neid kannustanud. Euroopa rohelise lehe linnadeks said nii Treviso kui Villa de Cannes. Eilse õhtu meelelahutuslik osa tõi publikuni Euroopa rohelise pealinna auhinnatseremooniaks valminud Joosep Matjuse ja Katri Rannastu loodusfilmi Rohelisem Tallinn esilinastuse, millele kirjutas originaalmuusika helilooja Tauno Ants ja mida esitas Tallinna kammerorkester Tõnu Kaljuste juhtimisel. Sel nädalavahetusel koguneb Tallinna rahvakogu. Esmalt antakse inimestele ülevaade kliimamuutustest ja looduse rollist linnaruumis. Rahvakogu peab linnale tegema ettepanekuid, kuidas linnaruumi rohelusega täita ja rohealasid omavahel ühendada. Me kõigepealt annamegi neile parimat teadmist, et mida sellest teemast teada on ja mida peab arvestama, et siis oskaks ka paremaid ettepanekuid linnale teha. Nii meil ongi siis täpselt sellel nädalavahetusel, 7.-8. Me kõigepealt kuulame teadlasi, räägime, et mis on üldse kliimamuutused, mis kliimamuutustega kohanemine tähendab siin meie linnaruumis, meie Tallinnas. Räägime linna loodusest, elurikkusest linnas, et kas üldse loodusel on linnas kohta või mitte ja mis ta roll siin on. Ja räägime siis ka mõjudest tervisele ja sellest, et kuidas siis tegelikult linna saab kujundada ja kuidas ajalooliselt on linnad kujunenud. Pühapäeval kuulatakse ära huvirühmad, keda antud teema puudutab. Järgmisel nädalavahetusel hakkab rahvakogu juba arutlema, mida ja kuidas teha ning 4. novembril teeb oma ettepanekud. Kuidas sobitab tehisintellekt ehk tehisaru loodust linnakeskkonda? Loodusmuuseumis avati just selle teemaline näitus. Näitusel saab ka tutvuda linnalooduse 250 erineva liigiga, nende seas näiteks Russalka rannast leitud tomatitaimega. Linnalooduse näitusel andis hoogu Euroopa roheline pealinn Tallinn. Aga miks on vaja loodust hoida? Sellepärast, et loodus on tervisele kasulik. Loodust on vaja meil. Loodus kasvavad igasugused asjad. Ei tea. Loodus on absoluutselt igal pool, kesklinnas, vanalinnas. Tallinn on väga elurikas linn, et meie funktsioon on õpetada või suunata siis seda loodust märkama ja sellest rõõmu tundma ja sellest ise ka panustama. Näitus on üks viimaseid suuremaid Eesti loodusmuuseumi praeguses, vanalinna hoones. Uus Eesti loodusmuuseum peaks külalisi ootama juba 3 aasta pärast, 2026. aastal. Me anname siin ka vihjeid näitusel, et neid kohti tegelikult, kus ka loodusesse põgeneda Tallinna linnas on tegelikult väga palju. Ja kui me ka kuulame seda toredat linnulaulufooni, siis seda leiab Tallinnast väga, väga tihti tegelikult ja peaaegu igal pool. Et kui mitte hommikust õhtuni ainult suured maante ääres kõndida, et siis tegelikult leiab neid pelgupaiku kõvasti. Kas need kõik linnude loomad, mis siin eksponeeritud on, need on kõik meil linnatänavatele olemas? Kaasa arvatud Reinu Ader Rebane. Absoluutselt, et meil üks näituse hit ongi elurikkuse galerii, kus on väljas 250 erinevat elukat ja need on praktiliselt kõik ikkagi linnakeskkonnast ja enamus neist Tallinnast ikkagi pärit. Rahumäe kalmistu tähistab 120. aastapäeva. Kaasajal paraku satub siia pärandkultuuriruumi üha vähem noorema põlvkonna esindajaid ning aastate pärast ootab seda umbkaudu 60 000 kalmuga surnuaeda paratamatult ees kalmistupargi staatus. Rahumäele tekkis kalmistu 120 aasta eest, kuna oli soov viia surnute linn elavate linnast välja. Täna paikneb surnuaed linnas ning ruum seal on sisuliselt otsas. Aina vähemaks jääb ju matuseid. See tähendab seda, et aina vähem on ju siin käijaid, seda rohkem jääb ju siia haudesid, mille eest enam hoolti kanta. See tähendab seda, et tegelikult ju ajas paratamatult iga kalmistu muutub kunagi kalmistupargiks. On haruharva on kirstumatus võimalik, sest on ikkagi 120 aastat ju siin toimetatud, siia on ju üle 60 000 inimese maetud. Ehk siia on täna võimalik matta tõesti peale matusena ainult turnimatuseid. Esimesel Rahumäe kalmistu teadaoleval haual seisab nimi Jaan Juurberg. Kalmistu hauakäevastelt leiab nii mõnegi Eesti kultuuriloos olulise nime.
näiteks Maria Under, Kristjan Raud, Jaan Kross on siia maetud. No ja rida, kes on siis Eesti vabadusest langenud. Kalmistutele satutakse üha vähem, eriti ei käi siin noored. Tallinna praost Jaak Aus julgustab siinset kultuuriruumi külastama ning oma mõtteid igavikule häälestama. Kalmistud tuletavad ju meile meelde nii-öelda kolme asja, ma ütleksin, et ühtepidi nad tuletavad meelde mineviku selle läbi, et need inimesed, kes siin on maetud, et nad on elanud, meie keskel olnud, meie seas olnud, meie esivanemad. Teistpidi tuletavad meile meelde ka seda tänast päeva, ehk siis seda, et ka meie kõnnime ju tegelikult kaduvuse raal nii-öelda. Ja kolmas on see, et nii nagu ristid ikka tuletavad meelde surnuajal ka lootust, mis on Kristuses antud, et surm on mööduv nähtus ristinimese jaoks. Juba homme toimub Vene Kultuurikeskuses ainulaadne Raimond Valgre juubelikontsert seni kuulmata lauludega. Üles astuvad Mart Sander, Pelletage Swingorkester, Inga Lunge ja lauljadebüüti tegev Silvia Ilves ning paljud teised tuntud lauljad. Just nii kõlas maailma esmaesitluses Raimond Valgre senitundmatu lugu Tore Mii. Eesti ühe viljakaima helilooja ja lugudega muinaslugu muusikas Saarema Vals, Eesti kultuurilukku juurdunud Raimond Valgre just kui unustati oma elu lõpus, tema noote rebiti puruks ja need vajusid unustuste hõlma. Nüüd 110. juubelil on Mart Sanderi eestvedamisel tema looming taas elustatud. Ma mõtlen, et see võib olla minu viimane Valgre juubeli kontsert ja minu mõelest on praegu väärt seda teha eriti just tänu sellele, et Raimond Valgre nii-öelda loob edasi. Lisaks kõigile nendele vanadele lugudele, mida me paljud juba teame ja armastame, kõlavad ka täitsa uued lood. Valgre on meil geneetiliselt nii sees ja nii tuttav meie rahvuslikus mõtlemises ja meie eetuses, et me tunneme Valgre lood lihtsalt tegelikult ära. Igaüks, kes kuuleb homme neid uusi, ne mõtlevad, miks see lugu pole hitiks saanud, aga see on juhuse ja kokkulangevuste mingisugune tulemus, mitte et need lood oleksid halvad. Raimond Valgre juubelikontsert Õnne Raimond toimub juba homme 7. oktoobril Vene Kultuurikeskuses. Mida võib aga publik kontsertist oodata? Tegelikult ootan homsest rohkem kui nendest lugudest. Ma ootan seda atmosfääri. Seda hetke, kui ihukarvad tõusevad püsti ja on tunne, et Raimond on ka meiega koos sünnipäeva pidamas. Sügis on saagi aeg ja loomulikult ka laatad aeg. Lasnamäel on laupäeval kella 11.4. õhtul sügislaat. Kokku saab üle 70 müüja käest osta igasugust talutoitu. Kala- ja lihatooteid, käsitöömet, ürte, suitsutatud lihatooteid, erinevaid küpsetisi ning maiustusi. Mustamäe kalafestival toimub laupäeval kella 11.5 õhtul parditiigi juures. Sealselt laadalt saab osta kala, näputoitu, hoidiseid ja käsitööd. Toimub ka traditsiooniline tuurapüügi võistlus. Pühapäeval toimub Põhja-Tallinnas Stroomi rannapargis rikkaliku kultuuriprogrammiga suur sügislaat. Sealt saab osta talu- ja kalatooteid, mett, sügisesi metsaende, aga ka riideid, mänguasju ja ehteid. Ilmateenistus andis Pirita jõele uputusohu. Veetase võib tõusta üle kriitilise piiri. Vaatame üle lähipäevad ilmaennustuse. Laupäeva öösel on ilm pilves, sajab vihma ja on äikese oht. Puhub edela ja lääne tuul puhanguti kuni 21 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Päeval on valdavalt pilvesilm ja sajab vihma. Puhub loodetuul puhanguti kuni 27 meetrit sekundis. Sooja on kuni 11 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja sajab vihma sekka ka lörtsi. Puhub loodetuul puhanguti kuni 27 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Ajuti sajab vihma, õhtupoole sadu hõreneb. Puhub loodetuul puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Sooja on 5-7 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Võib sadada ka hoovihma. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm. Sajab hoovihma ning õhutemperatuur on 6-8 kraadi.
ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lood on ka järelvaadatavad veebis pealinn.ee. Kohtume taas järgmisel esmaspäeval. Ilusat nädala lõppu.